olen oma kodulinnas Põltsamaal. See minu selja taga on minu kodumets. Mets, kellega koos olen mina üles kasvanud, lapsest sirgunud noormeheks. Suveti käisime sõpradega siin metsas honni tegemas. Talvel nautimas seda karget talve. Kevadeti, kui oli jääminek, siis siin metsa taga jõel, Põltsamaa jõel, käisime pangatamas. See oli meie jaoks ohtlik ja huvitav tegevus. Ühel kevadpäeval astusime seal jää peal ja käisin sisse. No ikka julmad sees, et kaala mulguni oleks võinud panga alla ka jääda. Ja mu sõbrad tuli mulle appi. Nad viskisid mulle puurandi ja selle abiga tõmbasime mind välja. Jooksin läbi metsa koju, näin elama. Täitsa elujõudline. Vaadates, mis toimub Eesti metsaga, minu kodumetsaga, minu kodumaaga, siis tahaks öelda, et meil on siin ka paras metsaminek. Erinevate poliitiliste, majanduslike, isegi mõnenurgavalt kliimaambitsioonide nimel läheb Eesti metsa Eestis tootuskoguses välja. Hollandisse ja Taani pelletiks ja mujalegi. Ma ei ole valmis sellist olukorda aksepteerima, kus meie kodumetsad võetakse süstemaatiliselt maha, ilma et midagi reaalselt, sama ilusat, sama väärtuslikku asemele anda, ehk ilusamalt. Just nimelt selle tõttu lähen mina 21. märtsil ühismeeleavaldusele Eestimaa metsade kaitseks. On aeg lõpetada raha nimel, kasumi nimel elu hävitamine. Kallis sõber, kulatame oma metsale, oma maale abiga. Tule meelevaldusele. Tule ja näita, et sinul ei ole ükskõik. Tule ja näita mühes koos, et mõistusepärased inimesi veel siin maal leidub.